Mit einem Verlassteam, wie findest du das? Tja, mal fortan aber das ist die Trebonne. Ja, encore ne havas multa da multa in fonto in da malforta do jen la giganta capo kiu comenzas sufice facile sed ci rapide faros mult pli kaj pli da damaĝo. Do mi volas, mi pensas ke mi volas, no, tiu mi certe ne volas ancora, tiu mi ancora ne bezonas ĉar ĝi ne atakos unue, mi pensas. Tio ne faras multe da damaĝo. Mi pensas ke mi simple volas provi trovi potencojn. Do jen, tio estas bona. Tio estas bona. Mi pensas ke mi volas tuj uzi tiun, ĉu ne? Mi pensas, jes. Okej, bedaŭrinde tiun mi ne povas uzi. Mi pensas ke mi ankoraŭ ne volas perdi tiun. Oh, parentese, ju pli mi ludas kartojn, des pli da damaĝo ĝi prenos. Do tio ankaŭ estas helpa. Ah, jes, mi volas tiun. Kaj la trida malforta ja in mi ne scias kiam ĝi unue atakas, sed no, kaj senarmigo certe volas min. Mi pensas ke mi pensis ke tio estis rekoni okazon, sed fakte ne estis. Yes. Do. Kion ĝi faros nun? Ĝi malfortigas min, ankoraŭ ne atakas. Jen, bone. Mi povas havi mian propran malrapidan vicon. Tiun mi ne ja nun ja volas uzi, ĉar mi ĉiuokaze havas sufiĉe da energio kaj mi ne bezonas ŝirmi. Nu, eble mi ne havas sufiĉe da energio, ĉar mi prenus kartojn, sed ĉiuokaze mi ne vere volas tiujn do. Ŝajne estis bona elekto. Nun ĝi jam atakas iomete. Kaj nun ĝi prenis iom da forto, do tio valas. Funtebla, ĉu la forto. Nu, mi gagnu ŝiron unue. Okej, tiun mi ne tre volas. Mi povas plibonigi mian draŝon por doni pli da vundebla kaj doni pli fari pli da damaĝo. Eble mi ludu tiujn kaj tiujn du. Tiun, jes. Ne tre gravas, ambaŭ faras la saman kvanton da damaĝo. Jen, oh, fakte tiu lasta prenis la skribilpinton. Do, oh, mi supozas ke ĝi vere nu, tiu valoras du atakoj por la skribilpinto, kiam mi uzas duobla frapo, duobla frapo. Bone, mi ŝirmas. Kaj nu, mi ne havas multe, do mi prenu karton. Mi povas ankaŭ fari tion. Eble mi du faru tion nu, nu. Povas elekti. Ah, mi elektu tion, ĉar ĝi nun ne atakas. Do mi ne volas tion, do mi volas havi alian ŝancon. Prenu tri kartojn. Ve. Mi ne povas preni pliajn kartojn ĉivice, do tion mi ja ŝatus fari nun, sed tio signifas, ke mi denove perdas la rekoni okazon. Sed krom tio mi ne povas vere fari ion, do mi supozas, ke mi tamen faru ĝin. Oh, do mi devus unue ludi tiun, ĉar mi nun ne plu povas preni karton de tiu. Jes, mi estas stultulo. Mi povas fari nenion ĉivice tiun, sed nu, okej. Post tiu malalt nombrigo aŭ io tia, ĝi atakas tre forte, mi kredas, kaj ĝi daŭre atakas forte. Tio estas ne bona.
place, on y prend nos deux cartons per tiu. Yes. Eble facte tiun. Ne, mi volas havi pli da kartoj por povi ŝirmi de tiuj. Espereble. Oh, tio bonas. Ok, tion mi ankoraŭ ne volas uzi. Do malforta bonas. Ah, eble mi devus uzi tiun. Jes, certe. Estas utilo. Mi prenos tu la damaggio, ci vizze. Non è troppo malbonas. Infatti non è stato un forte o mi pensi che mi pensi. Ora ti ho ebbene scuola malforta che mi donis. Do mi uso tiun. Tio ne helpas el mia forĵetstako. Se mi ne povas preni ĝin, sed mi ja povas provi denove trovi uzi rekoni okazon. Eble mi devus fari tion unue, ĉar mi ja prenis tiun. Tio povus esti rekoni okazon. Ankoraŭ mi ne volas uzi tiun. Mi simple ŝirmu de ses dudek unu, do mi prenos tri de damaĝo. No, mi ne ŝatas, ke mi tute ne faras multe da damaĝo mem ankoraŭ. Ah, finfine mi povas uzi tiun. Ok, do dek ok, dudek ses, mi prenu unu da damaĝo. Ne, non bonas denove. Kaj kvardek damaĝo de la ŝtona kalendaro. Ah, kaj fakte nun mi havas malpli ol duonon de mia vivo, do ruĝa kranio aktiviĝas. Tio fakte bonas, mi supozas. Jen estu malforta. Ĉu mi uzu tiun? Dek sep. Nu, tio faras pli per unu energio, do mi unue faru tion. Eble mi volas fakte ŝirmi unue, ĉar mi ankoraŭ ne povas mortigi ĝin, ĉu ne? Ankaŭ tio ŝirmas. Dudek kvar, mi prenu sep de damaĝo. Ĉu mi povas malaltigi tion? Ne, ŝajne ne eblas. Li da vundebla, mi supozas. Ok. Vejam, tridek kvin mi havas. Ok. Kio okazas pro tiuj? Ok, pli da energio, pli da kartoj, pli da ŝirmo, tiu mi volas nun. Bone. Tridek kvin, tridek kvar, denove unu damaĝon. Ne estas kialo por ne fari tion. Tiujn ĉu mi pensas? Nu, tiu faras pli damaĝo jam mem. Oh, wow, estas multege fakte. Kaj nun tiu faras duoblon, preskaŭ mortas. Do nun fice verŝajne. Oh, kial tio okazis? Ĉu denove problema pro la vundebla? Estis tiom granda diferenco. Nu, fondita ovo, kiam ajn mi aldonas atakan karton, do estas sama kiel tiu toxa ovo, sed por atakaj kartoj anstataŭ kapablaj kartoj. Do mi certe prenu tiun, mi ne povas preni tiun, kaj
tiu estas maniero por gani damaĝon eĉ se mi ne sukcesas preni akiri forton, multe da forto. Kaj tio ofte estis la problemo, ke mi ne povus ĝustatempe preni la rekoni okazon karton. Do eble tio povus esti bona por havi alian manieron fari pli kaj pli da damaĝo. Kaj estas tuja damaĝo, kiu mi bezonas eble. Yes. Ĉu mi ripozu? Eble ne pro la ruĝa kranio. Kion mi volus plifortigi? Tiun kia okazas al tiu kiam mi pli jam estas plibonigita, mi forgesis pri tio. Kia okazas al tiu, nur estas pli da damaĝo. Ne ŝajnas esti tre bona, sed oni ja bezonas damaĝon. Eble ĝemelbazo pli gravas, ĉar estas kvar pli da damaĝo anstataŭ tri. Yes, okay. Oh, yes, mi resenigas pro la eterna plumo, do mi ne plu, tio ne plu aktivas, sed mi ancora ne plu tiom bezonas, estes 30% facte. Mi ne tiom bezonas riposi. Do, gemel bato. Tune, kio estes la aliai ebloi? Kio casas al tiu? Agi farigas nul costa. Ne, tiun. Ok. Mi volas tiun